Ke su wo tammunno banandi a ti ku i debe la dangani kebe yi, an naburun ga na daga sere soxanpo bonondi. Tammiso ke ta walla nanu, i ga na daga sere tendina bonondi. I na soro naxati ya dengene, i na daga nte ke hayi. Sere hanan na daga na te ke hayi. Hillandin xa na daga, sikkandin na daga, naxatandin na daga. Hoho ga da te ke yebbi kebe nanti ke maxa te ke, naburu ku ga da ke haqqe be bonondi, a qiman nan xawa ke yi. Ndorongani, kembere ke te na kiɲe debugumen banŋe, ke ta ke debugumen nati, an ken naburu gume, ke kaja, an na saga tegume ke. I ke ti ken ta ke ɲa dabarini. I ke, i na nun ga dan ken be ten bonondi. I dan bane ha kon. I da ɲaana konno. Xa soro na giri kun na daga, ni kun ta nte ke moxontu fofo ar bane. I naburun ga da yogo soxanten bonondi. I ga ti i da na me famu. Bon, a ma duŋe. Ti mi i ga n daga degume ɲa banŋe tan. A xusa giri me a daga, a di toxo taxunu. A ma duŋe. I ke di kundan ke kundu sasa. Sharia ni kanka. Al jawab, o na ti axi ke dangani jaben ŋa. Debe kagume ke, soxanpo gume ke be an naburun ga daraga, a ga da awa soxanpo la ga na bonondi. An da ga na gemu haqqe. Xa ga na gemu. Nanti sasa ke an na ke haqqe sagay. A ga na duŋe. A ya honi haqqe ŋa fontay. Xa ga na kori gemme a ga ma duŋe. Degumen kara ha ɲamana de. Degumen kara hayduna digame ke ya karina ɲama. Amma famuwa. A do, i kun xalle ke, an ga da ko moxo be nanti wa ɲaana moxo be, i xalle ke linken golle ke de. Parce que an ke mbane do tegume ke bane ga na qima. Ken do soro naxati su ga na qima, kun nan bana. Mamati soro naxati na kun ɲa gene ga na te ke hay. An ga da ko nanti ko intan te ke, da ko intan te ke tu xire wa qima na ken ke. Sere hana da hay. A, te ke ni ga soxe. Presque haga toxo soxe na ɲeme. Tam nke maxa ke ximande. A, 20000. Ke bane xa da hay. A, nke maxa 25000. Ke bane xa da hay. A di xallen ko. Ke bane xa da hay. I haqilu naxati. I yoxora timmando haqilu naxati. Hi halle keta i kiɲe de bugumen ŋa. Ngara simma kiru taxen na kiya jinan danke na ke mbane. A do, degume ke ga na kite kiti digamen ta ke ɲa halle. Et en plus, an ga ra jammu ke be ko, a ga debe ke nda simma, debugumun na xay, mojinun na xay. Sere ga na hari ɲi bakka debugumen luwandi, a maxa wa ɲaana debugumen ɲimme seren ŋa. Ken noxo na deben kutte ɲaxe ɲaraxe. Tatumandi ŋanniye ke faham. A toxo debugumu ku xallen ŋa ta. Yo, o ku banŋe yere ganni kembire tini, sere be ga na ri an coxan pom, ntatu sasa wodi yo. Ina tonge ɲarono, an ga na, yo, wandi jaxe ga na daga an kandi. Walla ga na daga an coxan po ɲiga, an daga na denge kusanta ko ɲa kan. An na daga siti. An ga na daga keta haqqe be ga ni yana konno. Ina ti ke, an na ke haqqe ya tugana, an na kiniya, an danta mise na daga. Na da ɲani, debugumun ga dunge tay. Basu suntay, a ho siran ni ke ɲa, an ba ne da ba ne maxa ro me di, ken na maxa ndo debe ŋara me. Wa su'alu thani ashara. Ke si wo tammundo, hillandi axi yaxare ɲani. A ti wa kontanini buru, to darsinu kuwa, a do fatawanu ku. Surtout nga duwa nga silamin cuda lew. Ndanke duwanŋe, i ɲi golli bure go kamma. I da wara. Yo, nduwanŋe ke, ntere ngande ke liŋi da. Hobe gara talla liŋi da, hinu dantanto. Nga duwa nga silami ɲigo nda yaxare nda a birante nda fure ncu. A do fillandi, nga na futundi, i ga na ti kundu he nga dungene nga gillin fotun kamma. Ndorongani. Walhamdulillah, duwawu mundiye ɲani maxa, i tey nebe daga yugu bane maxa, hohonti danaxa. A gemmengi danaxa buru. Xa i tey ne ke problème ni wandi hi konne. Maxa jehende. Ken na soxoba hanan ga heɲe. Arde sona halle. O na duwa ma xa wi dan ken golli bure walla, xoy ke xa gani golli bure be kamma i ga da wara moxo be. Anda muguwa. Al jawab. O na ti yaxare ke dangani jaabe ŋa, jazakillahu khayra. Allah ga na mbaraji xeeriya. Digan ciru benu, an ga di kono da. Duwanŋu benu, an ga di ko. Arna xeeri ɲo da xa suda, no da xa su xanu. Wa thaniya. An ga da filli nga hilande be konnan. An ga do terinkande ke linganda surtout ga sikki o fotunun ŋa. Nke baxa ken ni wajibi ɲa. Sere ga na futundi kawande di. Sere ga na ti kundu he kundu wa ni. A do dalile ngari. Hikima kamma. Daroye kamma. A wajibinte ɲaana ŋa an nan dunŋe. A ga na xurana nta xalle ke ya sahantenni. A wajibinte ɲaana ŋa an nan xollo ŋutu. An nan dunŋe ta xalle ke. An na kama nuwari ga. Ma wa haga da mugu jarabi ɲaani kuntu. Ma fahamu wa. An ta daga na sere ga darno ken kare, manga kawana ken kare. Kera kiti be kitanta gilli, an ke ni koy. Hobe ga ni ngati ke diga be gundanga da ko jakkinde imme anta ke tout à fait normal. So ni gondo sere maxa nuxunte tiga nanta sare. Sere maxa kagume tiga nanta genjenni. Ni munu jogona ya da. Jama lagare ga na ya ga magari. O maxa wattu a na tigana do ke batte. Nan daga na fotu ngoy ga na ti kundu hawa gilla kamma. A ga ma gilla kamma, a taxuna kamma. A ga xuranda fotu ɲani. Obligé. Ho be ga ni ngati kempeti kayfiya. Ho hana Allah ti wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah ti ga da ho be kina ga tuwaxu ŋa, a loxo buru. Ko na danga sutu. Anti ma xuranda ke nan danta sutu, a wanganta sutu i ga na ti kundu heti kundu wa ni dalle ngari bira kamma. Haranga kebe to hara wani nanga da tu kebe kembe. Wa thaniyan, sabu hillandi be tuwanan nangiri, o ga ti an xawa tuwanan nangiri kiten kamma ga na xurada. Nanti xata uɲan dalle ngari, tuwaxun jippe ɲani buru, a jippe ɲani buru. Kite wange maxanda fahamu, a na ɲi bitenga hinne. Wa thalitha, sabu sikkandi be nga tanna maxa baragilla an xata unun kamma, an toxo ɲani sere, sere mungunuwa. Wa rabi'an, sabu naxatandi be sere ŋan xawa gilli fotunun kamma, yaga dande ma kuntu. Bo an ɲi ga da fa ko kundun be, i ti kundu he kundu wa ni. A kamandan de ma de. Wa khamisan, sabu karagandi be, an gan xawa gillan fotun kamma, li anna al-hikmata dallatu lil mu'mini. Bo tongu, mu'minin can ko hoɲani. An portable ŋa na sanga wa canga mun, an ga na wari, ntan na wutuwa. An nan ga na sango, an ga na mun, an ga na wari, ntan na ragana. Awa tongun na go an can ko hoɲa. An ga na wara ga girlakke sudi, an dungina ya na ragana. Wa thaniyan, nga hillandi be kon nan dangani akhi. Thaniyan, wala gani ke comme ça. Do to gumane. Ke ha kayfini. Tinga woyi. Ko ɲimme ga ɲagana mungunu jannu. E ɲagana mungunu daga doro. I gana gabo. والثاني أنه ما من أحد إلا فيه عيوب، ترى كل بعيبه، وثالثا أنه لا يحب أن يتكلم فيه أحد. Aha, na fam, na fam. Teyinne ke xibara ke, ga ti teyinne ke, a jikkuni maxance hende ɲa, o nduwana, o duwan teyinne ke da. Yelli Alla ga noran teyinne ke kanda. Na bagandi filla kappe noxondi. Na bagandi maxance hende noxondi. Maxance hende awa kayini gollo haramun tonga. Hinu benu gara wan teyinne ke demana, ado maxance hendana su, ado buto burundana su. Hinu benu gara wi demana, i na maxance hende ke wara, i na boto burunde ke wara, i na lebunde ke wara, i na bayinde ke wara, bay kun xa konnana. Ho hana, al ilmu bi annahu haram. A ga na xuranda, nanti maxance henden paramunte ɲani, boto burunden paramunten ni, ken ga na xuranda su, kenan xawa nan dema, an na maxance henden ŋara. Wa thaniyan, fi fillandi be ga seren demana i go ma yaxare, nan dema an na maxance henden ŋara, an na ngiri soron lebunun konno, annahu ma min ahadin illa wa fihi uyubu. Sere nta di sere be lebu gantaŋa. Anta joppe da a ɲimme lebunu ku hina ba. An bi laga jini Bangal do Kartumu do Ɲame do kitti karta. Sere su ga be lebunu ɲaana. Maxance hendana nga taxuna ga maxance hendini. Amun ga lebunu ɲayi Cheikh. Lebu ɲaana sere su wa hin, an nan pin, an nan pamme ɲimme lebunu ŋa. يقطع العمر ساعات عمري بزيد وعمر وقيل وقال. أيا زاي مهلا أسلك جهلا وأتبع غيا سبيل. من الضلال. Awa فعول، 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 فعول. An ga na ti nanti lebu ɲaana ɲimme baane, an xa nta xa sere maxa ncene. وثالثا، hi sikkandi be ga nde ma nan na maxa ncene ŋara, an da munda sere ga ho konnanda. Nesani, an xa maxa ho ko sere da. ورابعا، fi naxatandi be ga nde mana, an nan kati maxa ncene ŋalla. Xo golle ke ga na haybe kotabe, i ga nan taxundi a batu, garanjoŋe, a yagunda saxamo. An muruna xo muke ga da yimberondi. وخامسا، hi karagandi be ga seren ndema, an na maxa ncene ŋara, an na tu nanti, an ga kebe maxa ncene kundu, an bayan golle suruɲa kinne. I ti Imamuna al-Bukhari, rahimahullah, a ti ke ga na yigan, a ga na yigan na sere maxa ncene, i xusana wakkilene, i sar non pili na kuɲa maxa ncene. Bo an ga na sere maxa ncene, la ga na kota ngolli suru, a ya ŋutu. I ni kinna ya. والسؤال الخامس عشر عن كتابة. Yo, ثالث عشر كذا وما شاء الله لا قوة إلا بالله. والسؤال الرابع عشر، kesu wo tamu ɲani ke a do naxatandi. A ti men ɲa ɲaxare ɲantaxu kinen palle sino segi. Maga watini. Ga dotoron bange, i ti yugun bi ɲani. Adamun ni kine a ga ɲa kunduliye nga xo tammaxa. Here ɲanni kiɲanduwa. Maxa daga jarabi, maxa daga wati, a wati ke ga ta kemmene. Gellanganta kendi xa moxo be ga maxa nako. A ti ke tarangani an muɲi, an cabari, hoho gali a dangine, xa kenda danginde, sino sigi, igo maharri mehina. الجواب، wona ti yaxare ke dangani jabe nga. Allah gatu, o da na diga munu kusi hanu kamma ke. Yaxaru benu ga taxunu kinanun palle sino segi, sino 10, 11. O da la ku konno. Na famu. Yaxare ke ga ti kine ke da, a ni denge, inda ga sagata. A ga na a ga nan daran di dengene. Moxo be ga maxa na ko, ay. Moxo be ga yon gem maxa, a ken da ko, ken ni ndari niya, i ga ni ka jingita. Moxo be ga nke ɲa maxa ke ta Kartumu, an ke ɲa moxo gonno ke ta. Sere maxa ŋu ɲamaro yugu baane batten. Sino segi. Allah ni lemmo hilli sikki sarna kedi. A ɲi ko kigen digamu an. Hara gama digamu a digamu. Anta rini a gami kahati ɲa kita. A kahati kiti haqqati anta tu. Bambe kita digamen to ɲa baba. A ko nan coronda. Arna no wenya. والسؤال الخامس عشر، kesu wo tamundu karagandi. Soxiye ɲangabo i naxa bay'an xibare, bay'a. Kona xannu laga sereda nanti Allo a partindi, wallo a diginandi, walla mallo a kahondi. الجواب، jabe nga walhamdulillah. A to xon xadi de, bay'an xibarun to kuma xayran xunne. Suran jamanu kubenu wurwanu ngano saudinu, a do kundi xawaranu. Yo, kuɲana bay'an dabarni. Sura xemmareyen xote. Ken xange moxa sura xeɲa Allah sura xemmarna. Gella ga da ɲi ga na ɲa wajibi nga jamana lemmun kamma nanti manna daga bay'an dabari xo nanti andunge ti ke tunga ɲigo taxe nga. I ga na ɲa wajibi ɲa i komon kamma, jamana lemmun kamma. A ɲa wajibi ɲa i. Yo, basu ganta di mene, parce que ana holla xeɲa tek. Mare ncuna ɲi kara bane. Sura xemmare. Xibaru haɲano kudan ku jamanu walla Europe nu. Be na kun dabari suran jamanu ku yogonu wa. Anta xa hillana. A daga an dabari, alhamdulillah ku, o ku jamanu ku, wote ken. A ga linganda ŋote, a ga ma linganda nta wotene, an ga na har ɲi wotene, sere be ga parti be ga linganda, an daga na wote ke ɲaadi. Pakkille me do wakkille me do. Fofo nta har ban. Xa nan di go tuwana ɲaani, be ndey ronangen ka hondi, an na bayi a ɲa dabarni. كيف هذا شيخنا؟ Walla be ndey ronin kille, duran kille anan maxa. Ndi kalima shahada ke anta. قواعد الإسلام خمسة. Ku ɲaani wo. A ga na i xa groupe nga na taxu. Kenke la famini. Walla an xarlan cartinu. Nke xarlan cartini ke do ke ay. Xa sere nga mun illa silamaxun noxondi. Walla awa mun da illo an terinkanden di. Ma xa na bayi a ɲa dabari. Nkor ken fahamu. والسؤال السادس عشر، ke yani kesi wo 16 nga. A ti ro groupe yogo wari WhatsApp ke di. I ga kawandu ɲankandini. Groupe ke ya saratin nan gabo buru. O groupe njarti. Onta munda ke ɲa groupe ndu. Onta munda ke ɲa groupe ndu. Onta munda ke ɲa groupe. C'est trop. A gabo. Est-ce que groupe nu gudan ku sarti, a wara gana ba, sere na sarti groupe ngamma, a na sarti be, dalli gamarai, la fil kitabi wala fi sunna. Kalima wo maxa yana ngonne ba. Al jawab, wona ti a ke dangani jabe nga. Wallahi, kalima nto maxa yere. Kuna gelli hinu ata, groupe gumu nga gemma kamma nanto groupe ntaxu yen sartini kuway. Bas, amma ga ɲa sarti be ita, sarti haramun tegan. A ga ma ɲa ke ɲa yi. Groupe nun ta bana. Groupe yogonu, i na ti kota yogonu, kunni kawannu ɲa yi. Kota yogonu, kunni kuɲundu. Groupe nu yogonu, Allah mpe ga na ɲa, i na ŋuɲi, seren cu na duwa. Groupe nu yogonu, tuwana bane o jonta yankana, tuwana gabu gabu ɲa o jona ɲankana. Groupe nu yogonu, tuwana bane o jonna ɲankana. Groupe nu yogonu, sere ranta digamunu yimme. Groupe nu yogonu, sere wa digamunu. Fonte. Groupe gumu su xa na xa groupe, xa ga na xa groupe ntaxundi sarti be kamma. Sere be ga na ga tongono xa groupe ndi. Mokole, mokole, a na bugu xa groupe ndi. Groupe nanga ba. Amma ga ɲa sarti haramun tata. A ga ma ɲa ke ɲa yi. Aha. Groupe su ga di, a di jikku. Groupe su ga di, a di ladanu. An ga na misalen ba sa kundu. O kuna nke groupe sa kundu. Bo, o da an ke daga xore kundu. Sere, i da soxowa. Sere nan dari yanka neri tini. Tuwana tana kawandiyen ta yanka. Nan di kawanda na tana kawandiyen ta yanka na. Nke, dogotoro gumane, pet. Tuwana tana su kawande nga yanka, situ ke noxon di, c'est-à-dire, na ga dingira yi keta, na kaman juga kahi, o ga da muhadara ndabari, o ni yankan. Ama kade, tuwana tana dara sunna ɲanka, ko sarti, o toxo, o daga kima ken carati londi. Daga simbara ko ta groupe nga, a no groupe ke ya, groupe nu nga maxa, o ga hoho yankande no groupe ke di, a ni yankandi groupe ke di, tuwana gabu groupe nga yankana, tuwana gabu ndar sunu nga yankana groupe ke di. Daga a na masa ko groupe ke di Jordanie, ke ga maxa Jordanie, mana mogo hunare, groupe nga maxa, o ga hoho yankandini yere, a wa yankandini i groupe ke noxon di. Xa o groupe xore ke be ga lemunu ku kitte ŋure, sarti be go maxa, inda dugene. Tuwana tana diga nkannen ta yankana. Nge dogotoro gumana. Groupe nu nga di, demandu nga rono. Tana ken bagira konno. O ku groupe ma kella da londi. O ku groupe ke hi gabu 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 wa komini. Ko nga na voyage, i na ta voyage ya, sere be ga ni ntoxora, sere be ga na o ni rondi. Groupe ni gono wadi kunti groupe ndi. Sere su ni groupe ami de. Ken palle ke sere bane. A di ken kota fatawa, i so iya miɲi xenne. Yaxare kebe, ngati yaxare kebe, a ti winterin kana, xa Allah ga ti wa tampiyendi, i kina maxa de. I kina ga ti ni dangani, yo xa kunna ke ya terin kana. A na fam, hi halle ga ti, i remme ŋu, i ti kinan dagi, i tunjin daga xatin xoti, i dalli wurondi, a ga barda gana, a ga ti maxi xen xon kutu, a ga ti kina di tubugi di, a dan ke golle, i kori mungunai, masha Allah la quwwata, sasa ken ke, i hagala hi, i dan pateme iya, i la hina yaxu ɲa bagandi, bawo, i dan taxa haqqen kinnai, tinga ta o, ken, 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 minga korati maɲini, i so yeren kunne. Nga ma di ken, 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 ndini mani. I go ni nko ni tantanga, nki tentanga, man toxo ko, man jammu ko, nki ni nkawande ɲa ita, ni fatawa ɲa ita, mata ɲaxe ke meni nterin ka hina, mata ɲaxe ke lo ndaxandi, a ɲa ni nki xoni, nki tentanga, ntantanga, ntantu wuro, ntantu kiye, mangara ɲaxe ntor do ke mbattenga, nanti moni manda di nterin ka, a ɲaxe ke xa nke terin ka, na gari nke terin ka, an ke nta hoho kita kendi, a ga nta xeeri, mbarama yaxare ɲamari, an sigi kina kan, mbarama yaxare ɲamari, a ni kina kuta. Soron da message nu nga bugu ga bulliti, i yaxun changer kattiya, gelli ga ro teren gande njoppa. Yaxarun da message nu liti, i kina no changer, gelli ga ro teren gande njoppa. An ke nga ni nge goni, nan da ɲaxan na maxen teren ka, ke ɲaxare ga na ti ke la hida nge ɲaxun na mbogu. Ngera hogo na gendi. Ndu siro yimme wo. Baga siro wa siri, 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 a di bere. Billahi njire ɲan. Nga maxa siro yere. Bo mbaxa koro a jaabini. Ndi xa duruna me fahamuno ke tanta. Wa su'alu sabi asar. Ke su wo 17 ɲerundi. I yaxi yigo yi wa sino 10 i rigi lemu karagi widana. Xa yigo ke andi haqqun kinni. Ama tange. A na wandi yaxaru ɲa sedundini moto ŋa i halle. I ga dingira be. Soron na ko i koray. A na daga sunka i gida ɲaxare mi go banŋe. Ken gida ɲaxare ama ama da ama ama ni. I ro me yaxini. Kumpay sorin kan gida ɲaxaru ko, a ne sariya gida ɲaxaru he. I da koy gon dangani maxa ke moxo dabari. Lato baka wandi yaxaru ŋa. Maxa wandi yaxaru taxu nan parle moto ye. Maxa daga sunka ke yaxare banŋe. Maxa na sunka ndede ma 23 sel. Ko da go i da hay yaxu ɲa barni de. A jinna mbakka toxo. O do hakka toxo. I dugu te yaxu ŋa 23 sel ken no godi tele hollay. Sere be ga da giri inta kamantu. Xa ga dugu tata, a di baga sundondi, a buga daga debendi. I fay kiyadi. I ga da kadana, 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 kada, kota ga bu tembugu mani ka, a ti da imbécile. Xana hakkato, sakka gani benu ga English mukku, gella gani diga mbure ga nani, ka hindi mbure gani xana yampa. Ko a gari moxo be te mona sagandi kundu. A di ka, a ti moxo be ga lingi dina kenya dabarni. An da diga men bam. I ta dangani wallahi. Lemmu ku benu go naxa kunga maxa he. Ke yaxu da Allah bugu. I dan ke digame kundu. Ke kontene go yaxu mbakke yamba. Ado. I wadu wawu murno ide. I yaxu ke ma na bugu manta bugu. I yaxu ke gana bugu. Ilahi tuwana ɲa. Wala duwida. La sama yangi maxa. I gida ɲaxaru yogonu yaxu mbugu. Kumpa i ma maxano. I ga dan ke yaxu na mbogu nan kay kunga, ken patan kallengiya. Na key go ga dan ke moxo muñi, a fatan kallengiya. Al jawab, jabe nga Allah komo yaxare. O da Allah ɲaga arna ke hamme do ke xammi bugan kamma. A da nga xi yaxar ku benu ga ma waxa kompende, arni ku tawura, siru tawura mul. Na xama dallandi xa kane. Nga hinani be ko nangana hinin ko wa gane ga ɲa kunduway. He, ke to xinte ɲani. فزوجك يعلم حقا أنه لن يقدر أن يصبر على مثل هذا. An kina wato katti nanti ke ranta keme muɲi nan kenda. A na yi wandi gu ɲaga nan ken ta xunni moto nga kundu i na ran tunci. I na ri sunkan banŋe. An ke ranta ke muɲine. An ke nan maxa ɲa. A na sappen jonkon toxoy. Sere maxa ti ngara wa kebe da. Na dabari. Xa keta a xiyara. O nta sina ɲaxum bagandi. O nta tini maxa bagandi. A ɲi mena hayni keta da. An ga tu Allah muɲini ke kamma. An pay muɲini ya katta Allah bella ga moxo be ɲana. A wa da Allah naxa. An ga tu Allah nta muɲini. An ga na ɲaxum bagandi ro ke sabuwa. Sere nta ɲira giɲi de. Bo ke muɲinden xote. Sere ga na ho toxono Allah da, a ho sagana battende a ga n pasay. Xa xo arija ga na ken nan tan na ɲaxum bagandi, walla maxa bagandi. Ngara ganta ken kon. A ɲi me ha hayni keta de. والسؤال 18, keso 18. Europe nu, France nu, xutunanu. Debe ku ke sinu ku i ga xa sin kapame. Jakka ye ba, jakkantay. Bo sere bane fofe. Deben cuwa fo. A xa deben kesi, hara ga na milliard, mitti milliard ɲa, jakka pakille mentay. Bo sere bane hohe. والسؤال 19, kesi wo 19ndi, yaxi ɲandaga kawun cellandi, yaxi ɲandaga kawun cellandi n dabari. A ga daga negen tarangani, awa, kawu, fonti maxa de. Xile ɲaxaren pay. A ga na biri, a biranda, a ga na kara, a karanda. I halle kawu ke sa hari, libi kille ke, jin kille ke. Sino naxati irigi, inta kawu ke xibaru sutu. Mana kaso a keta, ma ho hale be inta xatu, le ɲaxaren xoro. I daga mundu kisimenga, faben ba abawano, he, kisimenti a hankay. Ada kongo ko, faben de ma komida, nanta gana bire, bire ke da gana kara, kara. Wacce ke, problème wo problème ndey. I ga ken noxondi, i go ke gida ɲaxare. Lemine ke haba gida ɲaxare, xo lemine ke bayi, a faxari, a ri, a ti mukku, an dexin lemine ke. Na fina pa, a tan dexina yaka lew. Yaxande kisimana biyen xeyana. A daga sagata i jamanen kapitalinga. A da sere gabe wari xabi, nanti xo be keni fa kisime ɲa, i da nta yaxindini. A da saxundi sere gabe wure, xa finene mangata, i su kanu, i limini ki haba gida ɲaxare, i su kanay. I ma katu yaxunta. An da fam, ma tumanti limini ki haba, A haba tugunnenu benu, habe ke, haba tugunnu lemmu, ku ɲampare nanti kulla yaxu ke tappa, xa keta, yo mundana tirinji nan dabari sariya laxe, manayi a daga i na taxu, ma a ma daga i na taxu. Al jawab, o na ti jaabi, o da Alla ɲaga yelli, Alla ga na lemine ke sarana ke ri ti katto ya kisinten cahanten tangante. Wa thani, nga hillandi be konno, anke question, getan ke ma, amma ko lemunu kuda nanti ke ni question rida ɲa i ba. A da lagari a honne de, gelli lo 22 septembre 2021. On est mois de novembre. O ga da ko nanti groupe ke jama question di gabaye su. Sere be question jega na maxa nga na xeya, koni da, an nanti ke ni question jeɲe. I ga na xeni nga, i na kitindiro men lay, o na jaabi jawoyede. Surtout nga ti xa hay bane, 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 bane a duku. Nta xa to ga da hinya moxo be. Wa thalithan, nga yi sikkandi be ko nangana hilin ko moxo be ga ne ga ɲa kunduway. Ya ne ke bayi aya da de. A hamunda inda ngi xemban. Sere ɲimme di renmen kini sere be keta. Anke nati ay kenta ɲana ɲaxari manxane. Anke lanta ɲana woliya. An ga tu bayi ke xibare, a da xirisi koyinde baga. A da modunin koyinde baga. Xa nga xa ɲamarni kebe, kudo kisiyen do tangayen do diga misen nan jaxu lew. Xa kunga jamane kebe, xadi nga xa maxa, xa daga xadin cagata. Xa daga xadin cagata a na yaxu ke dabari. Fofo nta bakkay diga misen tay. Kubanu ga na taxu sasa, amma xa daga ɲa diga misen ŋa. Yaxare ke do kun naxa. Xa xadin ke, a ɲime. Wa su'alu le isurna ke yani question tambillandi. A ti ke andi mi question litini. I ga ti i da asdan kita wotondi. Ma sere go ga fatini batte ke di. A ti soro ɲere a ɲi watiri ke noxondi. I kiɲa hoye ɲe virus koɲi. Kembe de wawi tasinga. I ga tina wala ke katu, wala n kusa bloqué, ama katu xosene, i kusa kille ngara. I da asdan kita. Kebe ga fata, a ken fati batte ke de kusanti. Hoho ma tonga di. I de be question ke ritini, sasa question bane ke hay gadi. I kebe ga wala ke wo, a konte no go nandi ke anda ke go kariba. Al kafarangiya wala diyangiya ba. Al jawab, o na tanangani jabi nga ya Abdallah. Illi Allah ga na hinne ke hurey. Ti Allah hinne yurwante, adu musulmin purancu lew. Illi Allah ga no tanga ke azdami. Al kafarantan. Amma ho ɲa wo. Amma tew na asdan dabari. Amma tew na sere kari. Amma ɲa sabuwa a kalle keli. Al kafara paqille me antanga. وصلى الله على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.